Kemudian hendaklah engkau menjaga dan mengikat lisan engkau. Kemudian hendaklah engkau menjaga dan mengikat lisan engkau. Orang-orang sufi mengatakan bahwa lisan engkau itu seperti binatang buas. Apabila tidak engkau ikat, tidak engkau jaga, maka dia akan menerkam kamu. Lisan adalah anggota tubuh yang paling membangkang dan durhaka. Paling banyak kerusakannya dan permusuhannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, "Inna aktsara khataya ibni Adam fi lisanihi." Inna aktsara khataya ibni Adam fi lisanihi. Artinya, ujar Nabi kita, bahwasanya kebanyakan dosa-dosa manusia itu fi lisanihi, pada lisannya. Dalam hadis yang lain, beliau juga menjelaskan, "Man sarrahu ay yaslam, falyalzamis samta." Barang siapa yang ingin selamat dunia dan akhirat, maka hendaklah dia melazimi akan diam daripada berkata yang tidak baik, berkata yang tidak bermanfaat. Imam Ghazali mengatakan, aku telah meriwayatkan dari Sufyan bin Abdillah yang berkata, aku pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, apakah yang engkau khawatirkan atasku?" Ujar Sufyan bin Abdullah. Lalu Rasulullah memegang lisannya sendiri, kemudian bersabda, "Ini," kata Nabi, sambil memegang, mengisyarat kepada lisannya. Artinya, lisan itulah yang paling mengkhawatirkan di antara seluruh anggota tubuh manusia. Diriwayatkan dari Yunus bin Ubaidillah, beliau berkata, "Aku mendapati diriku kuat melakukan puasa di hari yang sangat panas di kota Basrah." Aku mampu, ujar sidin, puasa hari panas di kota Basrah. Tetapi nafsuku tidak kuat meninggalkan omongan satu kalimat yang tidak ada gunanya. Nah, tetapi diriku kada mampu meninggalkan perkataan yang tidak ada gunanya. Jadi, macam-macam para ulama menjelaskan tentang perkataan ini. Ada perkataan yang nyata-nyata bermanfaat, maka itu baik untuk diucapkan. Seperti amar ma'ruf nahi munkar, seperti zikrullah, seperti membaca salawat, membaca Al-Quran. Nah, itu perkataan yang jelas-jelas bermanfaat, maka itu baik untuk diucapkan. Ada perkataan yang jelas-jelas membawa mudarat, seperti perkataan dusta, perkataan menggunjing orang, perkataan mencaci maki orang, Ini jelas-jelas perkataan yang membawa mudarat, maka itu wajib ditinggalkan. Ada perkataan yang mengandung manfaat dan mengandung mudarat. Artinya sama-sama perkataan itu mudaratnya ada, manfaatnya ada. Nah, maka perkataan yang demikian hendaknya kada perlu diucapkan. Ada perkataan lagi yang tidak bermanfaat. Yang tidak bermanfaat ini artinya kalau diucapkan kada mendapat pahala, kalau kita berdiam kada mendapatkan dosa. Nah, perkataan yang kada bermanfaat ini pun hendaknya ditinggalkan dan diganti dengan ucapan yang bermanfaat. Di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ada seorang sahabat yang ikut berperang dengan beliau. Nah, dalam peperangan itu ternyata orang ini mati terbunuh. Sahabat Nabi ini mati terbunuh. Lalu datang seorang perempuan, ibunya, "Nah, untung anakku masuk surga, mati dalam peperangan." Nabi kita mendengar ucapan itu, lalu beliau berkata, "Ujar, belum tentu dia masuk surga. Barangkali dia di dalam dunia semasa hidupnya mengatakan sesuatu yang tidak bermanfaat." Nah, artinya apa? Bahwa orang-orang yang mengatakan hal-hal yang tidak bermanfaat itu tidak akan bisa langsung masuk ke dalam surga, karena dia akan menemui hisab, akan menemui perhitungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, walaupun inya mati fisabilillah, walaupun inya mati dalam keadaan jihad, tetapi semasa hidupnya orang ini seringkali mengucapkan kalimat-kalimat yang tidak bermanfaat dan tidak tobat sebelumnya, maka kalimat yang tidak bermanfaat yang diucapkannya itu mencegah dia untuk bisa langsung masuk ke dalam surga, sebab dia akan melalui hisab terlebih dahulu. Karena itu, bersungguh-sungguhlah menjaga dan memeras kekuatan untuk itu, yaitu menjaga lisan tadi. Hendaknya Anda mengingat lima pokok. Kenapa kita menjaga berkata-kata yang tidak baik, yang tidak bermanfaat? Nah, karena lima perkara. Satu, apa yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, bahwa anak keturunan Adam itu apabila memasuki waktu pagi, macam kita nih waktu pagi, anggota-anggota tubuhnya seluruhnya, anggota tubuh, kaki, tangan, anggota-anggota tubuhnya seluruhnya segera mendapatkan lisan dan berkata. Artinya tangan memohon kepada lisan di waktu pagi ini, kaki memohon kepada lisan. Napa ujarnya, jar anggota tubuh kita kepada lisan kita, "Kami sungguh-sungguh memintamu agar engkau lurus." Ujar tangan, "Wahai lisan, engkau hendaknya lurus." Ujar batis lawan lisan kita, "Wahai lisan, hendaknya engkau lurus. Karena jika engkau lurus, kami pun lurus. Kami ikut lurus. Dan kalau engkau bengkok, kami juga bengkok. Amun ikam rusak, wahai lisan, kami pun ikut jua rusaknya." Menurut pendapatku, ujar Imam Ghazali, maksud ucapan ini ialah ucapan lisan itu memberikan bekas pada semua anggota tubuh manusia. Bekas itu ada kalanya menjadi gampang melakukan taat dan ada kalanya terhina, tidak bisa melakukan taat. Artinya kalau lisan ini berkata nang baik, lisan ini berkata nang benar, maka anggota tubuh lain jadi mudah, jadi inting melakukan ibadah. Tetapi kalau lisan ini berkata yang tidak bermanfaat, lisan ini suka berkata yang dosa, maka anggota tubuh lain akan terhambat untuk melakukan ibadah, berat melakukan ibadah. Arti semacam ini dikuatkan oleh yang diceritakan dari Malik bin Dinar. Beliau berkata, apabila engkau melihat kekerasan dalam hatimu, bila kita ini karas hati, dinasihati kada mampan umpamanya. Al-Quran, hadis, perkataan wali, perkataan para ulama, dinasihati kada mampan. Dan rasa lemah lambik di badanmu serta terhalang rezekimu. Rasa lemah lambik di badanmu, malas baibadah, kulir membaca Al-Quran, kulir membaca salawat. Nah, kemudian lagi rezeki sulit datangnya, maka ketahuilah bahwa engkau telah membicarakan perkara yang tidak ada gunanya bagimu. Nah, bahwa itu adalah akibat mulut kita kebanyakan dipakai kepada hal-hal yang tidak ada manfaatnya. Mulut kebanyakan dipakai kepada hal-hal nang sifatnya adalah dosa. Akibatnya apa? Hati jadi keras. Akibatnya tubuh jadi malas baibadah. Akibatnya rezeki yang halal sulit datang kepadanya. Nah, jadi pertama alasannya kenapa kita disuruh menjaga lisan kita, karena lisan tadi menjadi pemimpin bagi anggota tubuh yang lainnya. Bila lisan baik, yang lain ikut baik, mudah beribadah. Yang kedua, menjaga waktu Anda, karena kebanyakan yang dibicarakan oleh manusia itu selain zikrullahi ta'ala. Yang banyak dipandirakan itu jarang masalah hukum. Yang banyak dipandirakan itu jarang masalah kebaikan. Yang banyak dipandirakan itu jarang masalah-masalah yang sifatnya amar ma'ruf nahi munkar. Yang banyak dipandirakan itu adalah pandir nang kada kakaruan. Nah, jadi paling sedikit pembicaraan itu pasti omong kosong yang dapat menyia-nyiakan waktu. Kalau kita belajaran umpamanya sejam, nah, sejam tu belajaran banyak banar hukum nang kita temui, banyak banar hikmah-hikmah nang kita dapatkan kalau sawat sajam nitu. Kalau sajam kita duduk membaca Quran, saling banyakan Quran kita dapatkan dan rasanya rasa lawas banar. Nah, kita membaca salawat, kita badikir sajam duduk, saling lawasan dan saling banyak dapat zikir. Tapi kalau kita bapandiran nang kada kakaruan, sajam tu satumat dan rasa sadikit nang dipandirakan. Jadi banyak waktu nang sia-sia itu karena omongan nang kadada manfaatnya. Diriwayatkan bahwa Hasan bin Abi Sinan pernah meliwati kamar yang dibangun. Lalu beliau berucap, betakun, melihat ada orang membangun bangunan. Sudah berapa lamakah kamar ini dibangun? Berapa lawas sudah maulah bangunan ini? Nah, lalu beliau menegur diri sendiri, "Hai nafsuku yang suka membujuk, engkau bertanya tentang perkara yang tidak ada gunanya bagimu." Napa gunanya betakun itu? Berapa bulan sudah maulah bangunan ini? Nah, sidin betakun nang kaya itu. Lalu sidin tapikir, napa gunanya aku betakun tadi nitu? Nang satahun kah sudah urang maulah nitu, nang sabulan kah sudah, nang apa garang untungnya aku tahu nitu? Nah, jadi pertanyaan-pertanyaan nang seperti itu adalah perkataan nang kada perlu diucapkan. Itu kadada manfaatnya. Imam Ghazali banyak mencontohkan beliau perkataan-perkataan nang kada bermanfaat. Bahkan kadang-kadang perkataan nang kada bermanfaat itu bisa membawa kepada mudarat. Perkataan nang kada bermanfaat itu bisa kadang-kadang menyulitkan orang. Perkataan nang kada bermanfaat itu antara lain adalah betakun umur. Dalam hal nang kadada sangkut pautnya. Berapa sudah umur? Nah, apa garang betakun umur urang? Nang 100 tahun kah umur urang? Nang 1000 tahun kah? Napa untungnya kita tahu nitu? Nah, kita menakuni umur orang nitu, itu adalah pertanyaan yang sia-sia, yang kadada manfaatnya. Sebab napa? Kita tahu umur orang, kita kada berpahala. Kita kada tahu umur orang, kita kada berdosa. Nangapa ditakunakan umur orang? Nah, itu contoh perkataan nang kadada manfaatnya. Perkataan nang kada bermanfaat lagi, perkataan nang kada bermanfaat lagi dan bahkan bisa menyirit orang kepada dosa, seorang pun jadinya taumpat jua dapat dosanya karena gara-gara seorang. Seperti kita betakun lawan orang, datang di mana tadi? Nah, kita betakun itu. Orang misal datang kepada kita atau kita bertemuan di tengah jalan, lalu kita betakun lawan orang itu, ikam datang di mana tadi? Nah, betakun ikam datang di mana tadi itu adalah sia-sia. Lain menakuni bini, menakuni anak, menakuni murid, nah itu kada jadi soal. Mun lawan kakawanan betakun ikam datang di mana tadi, nah itu kadada manfaatnya. Bahkan kadang-kadang mengakibatkan kawan itu berdusta kena inya mun ngalih menjawab. Barangkali inya datang melakukan maksiat, supan bepadah inya, nah berdusta gara-gara kita tatakunan datang di mana tadi. Nah, jadi itu contoh perkataan, pertanyaan nang kada perlu. Bahkan kalau kita bertanya itu bisa mudarat. Kalau kada manfaat sudah nyata. Inya datang di manakah? Napa kada hubungannya lawan kita? Inya datang di pasar, kita kada berpahala jua. Kita kada betakun itu, kita kada berdosa jua. Nah, itu ngarannya kada bermanfaat. Seperti dari Hasan bin Abi Sinan, beliau betakun, berapa lawas sudah dibangun bangunan ini? Berapa lawas sudah diulah? Akhirnya sidin sadar, eh, nangapa aku betakun itu, napa garang gunanya? Nah, lalu beliau menyiksa diri, menghukum diri. Sidin hukum diri sidin itu dengan berpuasa setahun. Sidin hukum diri sidin dengan puasa setahun. Karena gara-gara mengucapkan kalimat nang berapa lawas garang sudah dibangun ini. Nah, istilahnya di dalam orang salikin muakabah nitu. Nah, menghukum diri karena melanggar sesuatu yang kadada manfaatnya tadi. Lalu beliau menyiksa diri muakabah dengan berpuasa setahun. Nah, mu'aqabah itu seperti beberapa kali dijelaskan sudah oleh para ulama-ulama, bahwa mu'aqabah itu adalah satu persyaratan kita untuk bisa musyahadah ngarannya. Itu kita melalui dahulu mu'aqabah tadi. Nah, setiap hari kita dalam sesudah sembahyang subuh, kita berjanji lawan diri kita, aku mulai saat ini, ini imbah sembahyang subuh pagi hari, aku saat ini sampai kena sore, sampai kena imbah maghrib, aku kada handak melakukan hal-hal yang sifatnya maksiat, aku kada handak melakukan hal-hal yang sifatnya kada bermanfaat. Nah, itu ngarannya dalam bahasa orang salikin disebut dengan musyaratah, mensyaratkan kepada diri. Jadi hari ini aku kada handak berbuat nang dilarang Allah, aku kada handak berbuat nang kadada manfaatnya, aku hari ini akan melakukan seluruh perintah Allah pada diriku, dan aku akan berbuat sesuatu yang bermanfaat. Nah, contohnya kayak itu. Jadi inya subuh macam itu ngarannya musyaratah itu, mensyaratkan diri untuk berbuat kebaikan, menjauhkan dari kejahatan. Nah, imbah musyaratah nitu berjalan, nah, di situ diiringi dengan muraqabah. Nah, muraqabah, muraqabah itu apa artinya? Maintai. Kada kawa imbah disyaratakan diri, kada diintai. Nah, tadi berjanji pang lawan diri sudah. Lalu muraqabah, diintai. Ada handak berbuat jahat, maka subuh tadi berjanji. Nah, ada handak berbuat nang kada bermanfaat, maka subuh tadi kan sudah berjanji lawan diri kada handak berbuat nang kada bermanfaat. Nah, itu ngarannya adalah muraqabah. Sampai kena kamarian, sampai imbah maghrib, di muraqabah haja diri yang sudah berjanji tadi. Nah, kaina sudah imbah maghrib, hanyar dimuhasabah, dihitung. Muhasabah dihitung artinya. Nangapa dihitung? Hasil muraqabah ni dihitung. Adakah seharian tadi melanggar janji lawan diri? Adakah larangan Allah nang digawi? Adakah suruhan Allah nang ditinggalkan? Adakah nang kada bermanfaat digawi? Adakah nang bermanfaat ditinggalkan? Dihitung. Nah, itu ngarannya muhasabah, hitung. Nah, imbah muhasabah ini, imbah dihitung, oh, ternyata ada beberapa kali pelanggaran. Siang tadi aku ada kada tahan menahani taucap kaini. Siang tadi kada tahan aku menahani mata talihat nang kaini. Padahal itu dilarang Allah. Nah, hasil perhitungan. Nah, sesudah itu lalu diadakan mu'aqabah. Nah, ya mu'aqabah tadi. Nah, berarti mu'aqabah diberi sanksi, diberi hukuman karena melanggar janji itu. Napa hukumannya? Tergantung nang kita ulah saurang. Misalnya kita sudah maulah peraturan lawan diri sendiri, bila aku memandang nang haram, maka akan kubalas mata ini malam ini membaca Al-Quran sejam, umpamanya. Nah, itu ngarannya menghukum. Aku sudah berjanji, bila mana hari ini mengucap nang dosa, aku akan berzikir 1000. Bila mengucap nang kada bermanfaat, sudah ada perjanjian akan dihukum 500 salawat, umpamanya. Nah, itu ngarannya adalah mu'aqabah. Itu pasti ada dilalui oleh orang-orang yang ingin bisa makrifat, kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam sidin tadi, Begitu sidin sadar bahwa sidin mengucap hal-hal nang kada bermanfaat, sidin hukum diri sidin dengan puasa selama setahun. Jadi hukumannya terserah kita, tergantung kita. Yang penting ada dihukum, ada disanksi. Walaupun inting hukumannya kada apa-apa. Aku sudah maulah daftar hukuman. Bila mata memandang nang haram, maka gantiannya aku membaca Al-Quran sambil memandang Al-Quran tentunya setengah jam. Nah, bila aku mengucap perkataan nang dosa, diulah sanksinya, hukumannya, aku akan berzikir sejam. Bila aku berkata-kata nang kada bermanfaat, akan dihukum membaca salawat 10 kali. Nah, kita diulah dahulu daftarnya sesuai nang kita kehendaki. Nah, hanyar dijalanakan. Bila kada macam itu, kada mau baik diri seseorang. Karena itu merupakan latihannya. Untung sekali orang yang mau berprihatin memikirkan dirinya. Celaka orang yang lupa dan mencubut kendali nafsu atau mengendurkannya. Berbuat nang salah, kadada dihukum. Berbuat nang kada baik, dilihatakan. Nah, itu celaka. Celaka orang yang lupa dan mencubut kendali nafsu atau mengendurkannya. Mudah-mudahan Allah berkenan menolong kita semua. Amin ya rabbal alamin. Tepat sekali ucapan seorang penyair, "Waghtanim rak'ataini fi zulmatil laili, idza kunta khaliyan mustariha. Wa idza ma hamamta bil laghwi fil batili faj'al makanahu tasbiha. Wa luzumus sukti khairun minan nutqi, wa in kunta fil kalami fasiha." Artinya, ambillah keuntungan dua rakaat di saat gelapnya malam. Artinya, untunglah, ambillah keuntungan tahajud dua rakaat di tengah malam. Imam Junaid Al-Baghdadi, salah seorang pemimpin tasawuf sepanjang masa, Junaid Baghdadi, beliau dikenal sebagai ahli ilmu, macam-macam ilmu. Nah, begitu beliau wafat, ada yang bermimpi, dalam wafat bermimpi bertamuan Junaid Baghdadi. Ujar nang bermimpi ini betakun, "Wahai Syekh Junaid, apa yang pian dapatkan sesudah pian itu meninggal dunia?" Artinya, amaliah-amaliah apa yang paling engkau rasakan manfaatnya? Lalu dalam mimpi itu Junaid Baghdadi mengatakan bahwa telah hilang semua ibarat-ibarat. Arti ilmu-ilmu nang diajarkan itu hilang, ujar sidin. Dan tidak ada yang memberi manfaat, yang paling memberi manfaat, melainkan rukaiat, beberapa rakaat di tengah malam. Nah, jadi artinya apa? Sembahyang walaupun dua rakaat di tengah malam itu manfaatnya sangat besar dirasakan oleh orang-orang yang sudah mati itu. Mengalahkan dari ibadah yang lain-lainnya. Ketika engkau sedang menganggur dan beristirahat, apabila engkau ingin beromong kosong dalam perkara batil, maka gantikanlah tempatnya dengan membaca tasbih. Tetap diam adalah lebih baik daripada berbicara, meskipun engkau seorang yang pandai berbicara. Itu yang kedua, alasan kenapa kita disuruh menjaga perkataan dari yang tidak ada gunanya, yaitu memelihara waktu. Yang ketiga, menjaga amal-amal baik. Nah, Kita kenapa menjaga lisan, menjaga berkata-kata? Karena demi menjaga amal yang dilakukan. Karena barang siapa tidak bisa menjaga lisannya dan banyak bicara, pasti akan terjerumus ke dalam menggibah orang lain. Sebagaimana dikatakan oleh sebagian ulama, "Man kasura lagatuhu, kasura sakatuhu." Artinya, barang siapa banyak omong kosong, tentu banyak salah. Jadi, orang yang diam itu orang yang terpelihara amalnya dari kerusakan. Menggibah itu bagaikan petir yang merusak ibadah dan taat. Menurut apa yang dikatakan oleh sebagian ulama, perumpamaan orang yang menggibah orang lain itu seperti orang yang memasang ketikang. Dengan ketikang itu ia melempar kebaikan-kebaikan ke timur, ke barat, ke kanan, dan ke kiri. Inya beisi anak panah umpamanya 10 buting. Lalu ditimbakakannya anak panah ke hulu, ke hilir, ke muka, ke belakang, habis anak panahnya. Nah, sama orang yang mempunyai amal kebaikan, tapi karena inya menggunjing orang, akhirnya amal kebaikannya dibagi-bagikan kepada orang yang digunjingnya itu. Habis. Aku mendengar dari Hasanul Basri bahwa beliau diberitahu oleh seseorang, "Hai Abu Sa'id Al-Hasan Basri, si pulan menggibahmu, membicarakanmu." Ada orang datang kepada Hasan Basri, "Wahai Imam, itu si pulan tu menyambati pian macam-macam. Menyambati pian itu, ini, ini." Menggibah ini ngatakan menyambati nang bujur. Menyambat tu nang bujur tu gibah ngarannya. Amun maada-ada nitu dua kali berat lagi hukumannya, berat lagi dosanya. Orang kadada melakukan nitu dipadahakan melakukan nitu, nah tu maada-ada ngarannya, buhtan nitu. Kalau gibah ni inya bujur-bujur melakukan. Inya tu maling, kita padahakan inya tu maling, nah tu manggibah ngarannya. Padahal bujur inya tu maling. Nah, tu ngarannya manggibah. Amun inya kada maling dipadahakan maling, tu maada-ada, berat pada gibah lagi. Tetapi yang perlu kita ketahui bahwa gibah ini berlaku kepada orang-orang yang malu dengan kemaksiatannya. Orang tu maling, tapi inya supan mun dipadahakan maling. Kita sambat inya tu maling, nah tu gibah ngarannya. Inya tu kada penyambahyang urangnya. Puasa gin membahanu-bahanu kada. Tapi inya supan ketahuan urang pada inya tu kada puasa. Nang tahu kita haja, inya tu kada puasa. Kita sambat, bah, inya tu puasa gin kada biris. Nah, kita ni manggibah ngarannya. Nah, jadi gibah ini kada berlaku kepada orang nang kada malu. Kepada orang nang kada malu tu kada gibah kita. "Man taraha jilbabal haya fala ghibata lahu." Orang nang sudah membuang jilbab malu itu kadada gibah lagi. Orang badum atau angkartak, buah tiang listrik, buah tikar badum, di talinga bejerinting. Orang liwat lalu lalang, inya kada supan. Berarti inya sudah membuang jilbab malu pada dirinya. Kita sambat, bah, inya tu katuju banar badum tuh. Kada gibah nitu. Kanapa? Inya kada supan badum di tangah kartak situ. Mun orang nang badum di rumahnya badum, di tangah orang banyak kada mau. Nah, itu kada boleh kita sambat. Di rumah gini tu badum jua kada boleh. Kenapa? Karena inya masih malu diketahui orang. Nah, itu gibah ngarannya. Nah, jadi Hasanul Basri ini dipadahakan urang, pian ni disambat ulih si Pulan macam-macam. Lalu Al Hasan mengirim utusan membawa setalam kurma basah untuk orang yang telah menggibahnya. Orang nang manggibah sidin tu sidin kirimi buah-buahan dan mengatakan, "Aku mendengar bahwa engkau menghadiahkan kebaikanmu kepadaku, maka aku ingin mengimbanginya." Jadi Hasan Basri berterima kasih kepada orang yang menggibah sidin karena itu adalah kebaikan yang diberikan kepada sidin. Nah, artinya bahwa amal ibadah orang yang menggibah itu berpindah kepada Hasan Basri. Jadi sidin terima kasih. Kalau ada orang menyambat sidin, sidin terima kasih. Nah, jadi urusan kita digibah orang, urusan kita ini disambati orang, itu sebenarnya adalah merupakan satu keuntungan kepada kita. Jadi kita kada perlu sarik disambati orang itu, kada perlu membalas, karena itu apa? Itu keuntungan lawan kita. Dan yang lebih perlu kita ketahui lagi, bahwa Allah itu ingin mendudukkan kita di suatu derajat yang tinggi, yang mana amal ibadah kita kada kawa mencapainya. Nah, kita ini dinaikakan Tuhan ke kelas 4, menaik sekelas. Tapi ibadah kita ini kada cukup untuk duduk di situ. Nah, diulahakan Tuhan jalannya supaya cukup. Kita disambati urang, sambati itu, sambati ini, macam-macam. Akhirnya apa? Pahala orang itu pindah lawan kita. Lalu kita cukup untuk duduk di kelas 4 tadi. Nah, jadi setiap kita disambati orang, setiap kali kita digibah orang, kita ingat bahwa itu adalah merupakan kehendak Allah untuk menaikkan tingkat kelas kita kepada yang lebih tinggi. Karena ibadah kita ini kada cukup. Nya banyak Allah Ta'ala maulahakan jalan-jalannya nitu. Ada orang nang mestinya orang duduk di kelas 5, tapi ibadahnya kurang. Padahal takdir Tuhan menentukan ini mesti di kelas 5. Ibadahnya kelas 3 haja hanyar. Ditambahiakan Tuhan dengan sakit. Nah, dengan penyakit. Diberi Tuhan penyakit ini, penyakit itu, penyakit macam-macam. Inya sabar dengan penyakit itu. Nah, karena kebanyakan penyakit yang dideritanya ini dan inya sabar, pahalanya itu mencukupinya untuk duduk di kelas 5 di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ada orang yang duduknya orangnya di kelas 6, tapi amal ibadahnya ini kada mampu untuk mencapai itu. Akhirnya apa? Inya orangnya umpat berperang, akhirnya mati sebagai syahid. Nah, pahala syahidnya itu yang mencukupi inya duduk di kelas 6 tadi. Nah, jadi setiap kita digibah orang, kita dianiaya orang, difitnah, apalagi makin banyak pemasukannya. Nah, kita ingat bahwa menunjukkan bahwa tingkatan kita naik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita kada perlu sakit hati, kada perlu membalas, kada perlu menganiaya orang menyambati itu. Kenapa? Karena keuntungan besar bagi kita. Kita dapat kenaikan pangkat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu ketika masalah menggibah orang lain ini disebut-sebut di depan Abdullah bin Mubarak. Beliau berkata, "Seandainya aku menggibah orang lain, tentu aku lebih suka menggibah ibuku, karena ibuku lebih berhak menerima kebaikanku." Ujar Abdullah bin Mubarak, amun aku tu handak manggibah urang, jaka manggibah mama ha. Nyaman amal ibadahku pindah lawan mama. Maka baik jua ibadahkan mama amal ibadah pada ka urang lain. Manggibah kita, nang digibah urang lain, musuh ha pulang. Habis amal diberiakan lawan musuh. Baik kita manggibah orang-orang nang kita kasihi, baik manggibah kuitan saurang, nyaman ibadah kita pindah kepada kuitan saurang. Seandainya aku manggibah urang lain, tentu aku lebih suka manggibah ibuku, karena ibuku lebih berhak menerima kebaikanku. Diriwayatkan, pada suatu malam Hatimul Asam tidak sempat melakukan salat tahajud. Hatimul Asam kada sempat malam itu melakukan tahajud karena apa? Satu perkara, taguringan kah apakah, sehingga sidin kada tahajud. Sehingga ditegur oleh istrinya, "Nah, pian kada tahajud, kena sambati urang tu, melandau saku pian tadi kada sembahyang tahajud." Lalu Hatim berkata, "Kemarin malam orang-orang itu melakukan salat tahajud, lalu paginya mereka menggibahku. Maka nanti pada hari kiamat salat mereka akan berada pada timbangan amal kebaikanku." Jadi kada tahajud malam ini karena taguringan. Orang-orang nang tahajud menyambati, "Nah, kada tabangunan si anu nah, kada tahajud." Inya tahajud. Nah, di akhir kalau nang tahajud itu jadi kada tahajud lagi, nang kada tahajud ini jadi tahajud karena disambat, karena digibah. Jadi setiap kali kita menggibah orang lain, maka amal kebaikan kita sekian apa terbang kepada orang lain.